Lazarus Chakwera ali ndi mbiri yonena kuti samatulutsa poyera ripoti la kafukufuku. Ya, kodi izi ndizoona zonena kuti Dr. Lazarus Chakwera samabwera poyera kutulutsa ripoti la kafukufuku? Awatu akukambawa ndi a Sylvester Namiwa afotokozera kuti Amalawi ndi okhumudwa ndi ripoti imene yatuluka ya ndege. Kodi izi ndizoona? Tatiye ntionere. Chikalata chimenechi chili mutu onena kuti mutulutse poyera ripoti la kukhuza ngozi ya kuchikangawa. Bungwe la SIDED komanso Amalawi ochuluka ndi okhumudwa komanso akudandaula ndi mmene komiti imene inakhazikitsidwa kuti ifufuze za ngozi imene inachitika pa 10 June 2024 kuchikangawa mmene ikupangira zinthu zake. Amalawi mukudziwa tonse kunena kuti ngozi imeneja idatenga miyoyo ya Amalawi 9 kuphatikiza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Close Chilima komanso mayi wakale wa fuko a Patricia Shaniru Zimbiri. Koma zikuoneka kuti ripoti ili ngakhale anthu amalikayikira palowa njomba zimene zikuoneka ngati zachibwanabwana mmene akulipangira. Lero ndikuyankhula pano patha masiku atatu pamene Amalawi adamvesera ripoti limeneja likuwerengedwa. Koma chodabwitsa nchonena kuti commission imeneyi kapena kuti komiti imeneyi ikukakamira ripoti limene adanena mosakangamizidwa kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera amene ndi mtsogoleri wa dziko lino wawauza kunena kuti ripotilo alipereke kwa Malawi. Chimene chikuzunguza bongo wa Malawi ambiri nchonena kuti wapampando wa komiti Justice Jaba Alide adalemba chikalata kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti a president atipasa mwayi kunena kuti ripotili tilipereke kwa inu tisanapereke kwa iwo. Koma Amalawi atamvesera ndi tcheru mmene amawerengera ripotili pa Sabata pa 14 December 2024 kumapeto anazizimuka kumva omwewa apa mpandowa Jaba Alide akunena kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti ripotilo libwera poyera pokhapokha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atasankha kutero. Apatu zikutanthauza zinthu ziwiri. Nkutheka kuti wapampando wa komiti a Justice Jaba Alide ananamiza mtundu wa Malawi. Kapena nkutheka kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi amene ananamiza Amalawi. Apo ayi mwina titakunena kuti nkutheka Dr. Lazarus Chakwera adapereka di chilamulo chona kuti ripoti ligawidwe koma a Jaba Alide pasifukwa chimene akudziwa okha asankha kunyozera mawu amene mtsogoleri wa dziko lino adanena. Ndicho linga chonena kuti aziligwiragwira ripotilo ndi kumapanga zimene iwo akufuna. Ndinene pano kuti Amalawi onse ambiri kuphatikizapo ifa SIDED tikunena kuti ripoti limene lilopanda pake angotayisa ndalama za Malawi komanso kuwatayisa Malawi kumvesera ripoti limeneja pafupifupi 5 hours. Koma zambiri tiyankhula ripoti limene akatipasa poyera tikawerenga mwasatani. Ndimafunanso ndisindike apa kunena kuti Amalawi akhala ndi chidwi kudikira ripoti limeneja kuyambira mu Juni. Makamaka amene akudikira ndi chidwi kwambiri ndi mabanja okhuzidwa ndi ngozi imeneja amene akanakonda akanawerenga. Dr. Lazarus Chakwera ali ndi mbiri yonena kuti samatulutsa poyera ripoti la kafukufuku.